Republik Indonesia. Kacunduk malih sareng titiang Ida Ayu Gedé Oktaviani, taler semeton titiang Ni Putu Suprima Dewi. Ring rahinané mangkin titiang jagi nagingin live fanpage Penyuluh Basa Bali Kabupatén Buleleng antuk nlatarang materi indik puisi Bali Anyar lan contohnyané. Inggih. Puisi inggih punika wangun awi-awian sastra sané masarana antuk basa Bali, sané kaiket olih suara utawi ritme, wirama utawi irama, wirasa utawi imaji, lan kosa basa utawi kosakata, sané kasinahang antuk bahasa sané padet. Salanturnyané wénten unsur sané ngwangun puisi. Punika wénten kekalih. Sané kapertama wénten unsur intrinsik, sané kakepah dados dua. Sané kapertama wénten murda, sané kaping kalih wénten unteng, sané kaping tiga wénten kanti suara, sané kaping empat wénten wirasa, sané kaping lima wénten kosa basa, lan sané kaping enem wénten tengah. Unsur salanturnyané inggih punika unsur ekstrinsik. Sané kakepah dados tiga, inggih punika sané kapertama, riwayat urip pangawi, sané kaping kalih, kauripan sosial pangawi, sané kaping tiga, tatujon pangawi ngayanin puisi. Salanturnyané wénten sarana sané ngwangun puisi. Sané kapertama wénten murda utawi judul puisi, sané kaping kalih wénten unteng utawi téma puisi, sané kaping tiga wénten kanti suara utawi sajak, sané kaping empat wénten lengkara utawi kalimat, sané kaping lima wénten wirasa utawi imaji atau daya bayang, lan sané kaping empat wénten kosa basa utawi kosakata. Ri sajeroning jilid kapertama majalah Panyedar, bahasa sané mabasa Bali duk warsa 1939, wénten kasurat puisi mabasa Bali olih Sumpari TR sané mamurda Bahasa Bali. Inggih wantah asapunika titiang prasida nlatarang materi indik puisi Bali Anyar. Sané mangkin galah serahang titiang ring semeton titiang sané jagi ngwacén puisi sané mamurda Rah Sira Puniki olih Ibu Siti. Suba puji. Pikardi I Gusti Putu Antara. Rah, tapa sira puniki matretetan ring tengahing margi. Kantun mangkin ten wénten sané purun mresihin. Ring langité ten wénten sasih manyundalan. Ngenayang jagaté peteng dedeg. Punika awinan para semeton titiang sareng sami. Pacang asapunapiké jagaté mangkin? Sapasira sané kantun madué katresnan? Awinan sami sampun ten ngrungu. Sami sampun ten mapikenoh. Yéning Sekar Tanggal kocap nggih ngantuk. Yéning Sekar Menyah sampun kasung nyusun. Ring sajeroning raga. Nanging Sekar Pandan sané tumbuh ring sisi pangkung minab ten wénten sané pacang mangrunguang. Taler nénten wénten sané pacang midartayang. Taler nénten wénten sané pacang manuturang. Tiu pahlawan sampun kasinurang. Tiu pahlawan sami sampun kaujeng. Nanging wantah asiki sané ten kawidang. Don Dabdab duh nglayut nglénténg runtuh. Sami mangkin pada macengéhan. Masuara Dabdab. Rah, sapasira puniki matretetan ring tengahing margi. Kantun mangkin ten wénten sané purun mresihin. Déwa Ratu. Ih, para pamirsa. Wantah asapuniki titiang sareng sami prasida nagingin acara sané mangkin, kirang langkung atur titiang wau titiang bang ampura. Antuk punika puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi,